seal palli taga on Vnukov ja Sidorenkov. No Sidorenkov võiks siit lüüa küll ja kas tuleb siit lahti mängija? Oi, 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 oi! Milline värav siit Leegionilt tuleb ja täiesti uskumatu pommlöök Krist Nurka siit karistuslöögist. Täiesti, täiesti uskumatu pommlöök ja külm duš Tartu mängijatele. Kas on see Nesterov, kes seal selle inimkuhja all on ja täiesti, täiesti...